Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bapak pemangku adat yang saya hormati, Bapak pemangku syarat, para hadirin dan undangan, serta para pengantar yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Teristimewa kedua mempelai yang kita saksikan duduk bersanding, kita doakan insya Allah sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, saya awali dari kata nikahun. Hurufnya adalah nun, kaf, alif, dan ha. Nasihat buat ananda berdua, nunnya itu adalah nisyanu syabab, melupakan masa muda. Mappamula yessoe tennyani kallolo. Jadi uppa-uppanna naratte tengnga benni aja tapappada-pada ri wettu de'na gaga beneta. Mesti magattini lesu nasaba engka beneta mattaja. Mappamula yessoe tennyani anak dara. Iwenni narekko messuki ri bolata izin sama orang tua. Tetapi mulai hari ini, seorang wanita yang statusnya sebagai istri tidak boleh keluar dari rumahnya tanpa izin daripada, mello permisi menemuki nappa jokka mangantara. Minta izin sama suami. Ayat yang saya bacakan tadi, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa", laki-laki adalah pemimpin bagi wanita. Botti buranewe, mappamula yassoe, lima tanggung jawabna buranewe lao ri benena. Yang pertama adalah anrena beneta. Abu mappalondi, ha? Abu mappalo. Aja tuli matinro ele. Tenniana tu ambo indo'na sipato panre anakna, idi lakkaiye mappalau untuk sapparengngi dalle hallala untuk beneta. Aro. Yang kedua, pakaian. Tenniana ettana tomatoanna sipato mellingengngi anakna waju. Idi selaku suami bertanggung jawab mellingengngi waju beneta. Apalagi menurut pengalamanku ya, yasengnge bene, samanna seddi pede losso pede menre ongkosokna benewe. Betul apa tidak? Ada status yang saya baca di Facebook itu menarik juga. Aga bacana, lureng peddi bene gaya. Oh ibu, oh ibu, agattiki matti macawe lorohe. Oh ibu, aggayaki sesuai kemampuan. Aja lalo taggaya sesuai kemampuanna bali bolae, najinnammani inreng. Hidup itu ananda sederhana saja. Aja tapassa alewe. Suami bekerja mencari harta yang halal, tetapi selaku istri pandai-pandai berterima kasih dan merasa bersyukur terhadap polianna lakkaita. Bahagia itu. Bahagia bukan karena mobil mewah, bukan karena kendaraan yang mengkilap, bukan karena rumah yang bertingkat, bukan karena uang yang berlipat-lipat. Tetapi bahagia itu adalah ketika kalian berdua saling ikhlas menerima. Loka tanaiki botti buranewe, ikhlas moki terima beneta. Ikhlas. Wah, makessing to kadona wita. Botti makkunraie, ikhlas moki terima lakketa. Ikhlas. Selesai ini ceramah. Aga perlu yaccarama, yekko ikhlas ni makkunrai buranewe, aga perlu yaccarama. Iye metu ipangajari tauwe, yekko de'na ikhlas tarima lakkenna, de'na ikhlas tarima benena, cedde bang matu suarana marukka, yaseng sinoko. Tapi kalau orang ikhlas, Bapak Ibu sekalian, maka dia akan menjalani rumah tangga dengan baik. Karena kita tahu, ananda berdua, tidak ada rumah tangga yang tidak ada persoalan. Makanya engka tu oto tarik yo, biasa ibaca makkada fadalella sah. Saya dan kita semua yang hadir ini, semua beda ujiannya. Tetapi rumah tangga yang terbaik adalah yang mampu menyelesaikan persoalan dalam kehidupan rumah tangganya. Yang ketiga adalah pendidikan. Terutama pendidikan agama, mappamula yessoe, narekko de'na sempajang beneta, suami tanggung jawab. Aro. Oh ibu, de' toga terlambat sempajang lorona matu koe. Niga makkeda namo ya terancam tohe. Ya. Mage tinggal kurang lebih 25 menit lagi tama loroewe. Tetapi kalau suami tidak sholat, bukan tanggung jawab istri. Nappa tu ri lalenna agamata, kenapa istri wajib taat terhadap perintah suami? Coba lihat, seorang suami wajib mencari keridaan orang tuanya. Tetapi seorang istri wajib mencari keridhaan suaminya. Kenapa demikian? Karena tanggung jawab mappamula iye essoe cappa gemmetta lettu cappa ajeta ditanggung oleh suami, bukan hanya dunia, tetapi lettu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, yang keempat adalah perhatian. Yang kelima adalah tempat tinggal. Itu adalah lima tanggung jawab suami. Tetapi mempelai wanita, sebaik-baik wanita adalah pertama, ketika dipandang oleh suami dia senyum. Coba gare' ndi tangnga beneta. Tangnga gare'. Bai, na tangnga tonga padakko. Iya tu idi, oh ibu. Oh ibu. Namo tu maga tekkona lakketa ko cawa-cawa cabbiru moki jempui. Tedde je tekkoe. Tapi namo de to matekkoi naccempa rufanna mattamussu. Samanna seddi matekko mana seddi batang kale. Apa engka metto tu bene ele mattamussu, tangasso mattamussu, wenni mattamussu, namoje matinro mattamussu to. Makkeda lakkenna cawa-cawa mano nawellingenna hatu aju baru e. Makkeda benena dampe-dampeki narekko tuli mattamussuka, nasaba iya kasi mattamussu memeng na ujaji. Makkeda lakkenna ammasker no fale matinro. Apa iyana de mammataiya lari to. Ananda mempelai laki-laki, senyum itu kelihatan mudah. Memang kelihatan mudah, cawaki itu mudah. Tetapi itu berasal dari hati. Maka jangan menuntut istrimu untuk senyum kalau kita tidak berhasil menjadi suami yang memang mudah disenyumi oleh istri. Coba gare, poleki mabbere jama, malemma cawa beneta. Tawerengi dalle halala, malemma cawa beneta. Tapi narekko assosso tabelle beneta, namo tagele marejji to cawa. Betul? Nah, yang kedua, taat terhadap perintah suami, dan yang ketiga adalah mampu menjaga diri dan kehormatan. Itulah wanita soleha. Yang kedua adalah huruf kaf, artinya kafa, cukup. Ingat, ananda berdua, modal menikah itu banyak. Bukan hanya kemampuan membahagiakan, tetapi ada namanya nilai spiritual. Suami yang terbaik bukanlah yang mampu membelikan apa saja yang diinginkan oleh istrinya, tetapi suami yang terbaik adalah yang mampu membawa istrinya untuk masuk ke dalam syurga. Ingat, Bapak Ibu, dunia ini singkat. Berapa lama kita hidup? 60 sampai 70 tahun. Lalu ke mana kita setelah itu? Kita akan masuk ke alam kubur. Lalu masuk pada alam akhirat, hanya ada dua tempat yang menanti kita, syurga atau neraka. Ibu-ibu, saya mau tanya, mau masuk syurga? Mau. Biasa ki magosip? Mabelai. Tapi insya Allah mudah-mudahan ya dampangi mana dosa ini. Itu singkatnya kehidupan. Maka bawalah istrimu untuk masuk ke dalam syurga. Tetapi istri yang terbaik adalah yang mampu membantu suaminya untuk masuk ke dalam syurga bersama-sama. Karena itu, ananda berdua, tellu maladde tajagai. Yang pertama adalah perbaikilah sholat. Insya Allah, ya, saya yakin sahabat saya tomatoanna makkunraie, ya, biasa kasi abbere-jamakeng. Appitangi culeta na, pabbere-jama tomatoatta ye. Pokokna matu idi bako subuh. Ya. Ingat, pertama, tidak ada kebahagiaan tanpa sholat. Mau maga cantitta, mau maga tanrena jabatatta, egana waramparang, yena de tassempajang, pada salama. Tidak bisa selamat. Makanya makkedang ri gurutta Ki Haji Muhammad As'ad, muni luttu ri allae, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de nassempajang aja lalo macueri. Itu yang pertama, sholat. Yang kedua, mulai hari ini, ananda, hormati orang tuamu dan hormati mertuamu. Jangan bedakan. Nasaba mega kejadian, napakalebbi mua tomatoanna, tapi tidak sedikit mega tau nabenci matoanna. Bayangkan, Bapak Ibu sekalian, padahal mempelai laki-laki ancajiki laleng sehingga beneta pede mappedeci ko tomatoanna, demikian pula sebaliknya. Yang ketiga, mulai hari ini, jujurlah terhadap istrimu, jujurlah terhadap suamimu, jangan pernah ada kebohongan di dalam rumah tangga kita. Yang ketiga adalah huruf nun, kaf, alif. Alif itu ramah. Ramah dalam bergaul. Namo tu maga cantikna makkunraie, narekko de'na pakalebbii keluargana lakkainna, de'gaga angke'na cantik e. Saya pesankan ananda botting buranewe. Namo tu maga gerta'na buranewe, tapi de'na pakalebbi keluargana benena, de'to gaga angke'na itu gerta'e. Karenanya akhlak yang utama. Yekko makkeda tauwe cantik bawang mi tapi maja timu-timu. Ya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Aga gunana cantik manettue tapi de naiwadaki. Betul. Aga to gunana sogi manettuewe tapi nabenciki. Itu yang harus hadir. Maka dalam rumah tangga jangan pernah memberi pilihan. Pilih saya atau orang tuamu. Jangan pernah ada pilihan. Nah, itu yang harus terjadi. Nun, kaf, alif, yang terakhir adalah ha. Ha itu apa? Halimun, sabar. Ingat, ananda berdua, sabar dalam mengarungi kehidupan rumah tangga. Saya tutup dengan doa yang dibaca oleh Nabi ketika ada orang yang menikah adalah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kenapa dalam doa ini dua kali kata berkah disebutkan oleh Nabi? Barakallahu laka, tennapodo nawerekki barakka Puang Allah Ta'ala. Maknanya apa? Narekko sibola-bolani matu ternyata pasangan yang diberikan oleh Allah sesuai harapan, maka bersyukurlah, dalam syukurmu ada keberkahan. Ipoji narekko bertanggung jawab, ternyata betul, maka bersyukurlah. Ipoji narekko macca mannasu, ternyata betul, maka bersyukurlah. Tetapi makna yang kedua, barakallahu laka wa baraka alaika, tennapodo napattette barakkae. Apa makna berkah yang kedua? Ye pole narekko sibola-bolani matu beneta lakkaita, ternyata pasangan yang diberikan oleh Allah tidak sesuai harapan, maka bersabarlah, dalam sabarmu ada keberkahan. Contoh, wettunna itangnga-tangnga lapong makkunrai, mekkona mekkoe, ye tona nasa ya ufoji, mamekkoe. Tapi sisenna pura ifubene, nenna'na nenna'e. Ternyata onro nenna'na, namu matinro manna to. Maka bersabarlah, dalam sabarmu juga ada keberkahan. Itulah makna daripada barakallahu laka wa baraka alaika. Mari kita mendoakan kedua mempelai, mudah-mudahan dari doa-doa kita, Bapak Ibu, mengantar kedua mempelai dalam rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Ali wa Fatimah Zahra, wa kama allafta baina Muhammad wa Khadijatal Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.